Tere kõigile vaatajatele, minu nimi on Rosper ja tänases Raidstuni osas näitan ma teile sellist väikest farmi, mis nõuab teilt kindlasti hulgaliselt bone meali, aga on seest väga väike ja te ei pea ootama, kui nii teie viljad kasvavad. Et see, siia siis saab panna näiteks vilja, kartult ja porgandit ning kohe kui te selle törploki peale siis panete, kohe see kasvab suureks ja see eemaldatakse. Et see kukuks siis teie ette maha ja te saate selle üles võtta, kasutada seda milleks iganes soovite. Näiteks enne seiklust tulete just siia, kasvatate mõne vilja endale ja lähetegi rändama. Selle jaoks siis muidugi soovitavalt tehke enne endale üks selline väike skeletuvarm, mille jaoks siis läheb muidugi vaja jällegi spoonerit, seega ei tasu seda alati kõige esimesena teha, et teiste jaoks ikka kasutage loomi. Aga kui te olete natuke edasi jõudnud, siis kasutage seda. Et kasutamegi siis, paneme siia siidi maha, et näete te siin kolme dispenserit, mis on kõik täidetud bone mealiga. See siin on üks piston ja seleta miks see üldse seal on hiljem, aga nüüd kui paneme selle siidi maha, siit kasvab meile vili ja see eemaldatakse kohe, et piston liigutab selle blokki alla ja tagasi üles ja kõik vili ja seemned siis kukuvad maha ja saate neid uuesti kasutada. Sama porgandiga ja sama siis kartuliga. Et ma arvan, et ma teen nüüd siis iga nende kolme tüübiga ühe väikese minutilise testi, kiirendan natuke ja lõpuks vaatame tulemusi, et palju igat asja sai üldse. Et olen kohe tagasi. Testi läbiviimisel selgus siis järgmist. Vilja saime me umbes 1 sekundis. Porgandit saime siis ligikaudu 2 sekundis. Ja sama kartuliga. Ja kartuliga saime lisaks veel 4 mürgitatud. Nii et selle võime siis kohe minema visata. Need meid ei huvita. Ja kui me kasutasime siis vilja kasutamiseks seemneid, siis me saime 36 lisatükki, et talati on teil siis seemned olemas ja tekib veel lisagi, et võite näiteks kanasi kasvatada, kui teil soovi on. Nüüd siis, kui teiste läbi viidud, suundume õpetuse poole. Õpetust alustame siis sellega, et esiteks leiame endale koha. Minul on siin siis selline ukseraam valmis, kus ma hakkan ehitama. Ja selle järel tuleb siis selline 3x4 platsike, kuhu ma kõike redstone'i hakkan paigutama. Teisimese asjana paneme siis maha ühe sticky pistoni, mille peale läheb dirt. Siia küljele paneme vasakule poole 2 blokki, paremale paneme 3 blokki. Ja kõigi nende blokkide peale läheb siis redstone dust. Lühemale küljele panen nüüd siia siis ühe torchi. Ning see järel lähen taha, kuhu ma siis teen sellise veekujulise blokkide nagu kaare. Ja siis panen nende kahte kohta redstone torchid. Ja siis vasakule küljele panen veel siia selle blokki peale
ühe tortsi. Nüüd ma panen maha siis mõned pistonid ja dispenserid. Et üks sticky piston tuleb siis siia. Ja selle otsa tuleb siis redstone block, mis hakkab andma voolu siia, sellesse redstone dusti. Ja nüüd siis dispenserid lähevad siia. Lõun selle bloki korraks ära, siia ja üles. Ja nüüd panen kõrvti tagasi. Nüüd tulen siia vasakule küljele, panen siia ja siia blokid. Siit tuleb repeater, mis läheb ühte blokki ja siit läheb veel oma korda redstone dust. Nüüd lähen teisele poole. Siia tuleb siis blokk. Siia tuleb jällegi redstone repeater ja siia tuleb blokki otsa redstone dust. Nüüd panen ühe tavalise pistoni siia selle repeater peale suunaga vasakule. Ja seejärel teen koha valmis, kus ma hakkan siis vett ujustama, et muidugi läheb taimedel vett vaja. See tuleb siis siia niimoodi. On tulekul öö, seega ma sõitin uuesti päevaks. Nii, ja siis kui nüüd midagi unustatud pole, siis ma lähen siis ja ette, teen enne inventori tühjaks, võtan siis endale siit hoo, võtan bone meali ja võtan ka näiteks siid. Samuti tuleb võtta veeämber. Vist ei hakka lekkima kuidagi, ei tohiks. Nii, võib panna turvaliselt. Olgu. Ja siis ma võtan veel blokke. Igaks juhuks tuleks panna ka blokid nendele külgedele. Sest vesi võib kiiresti voolata korraks, siis ei taha, et redstone'i rikkuks. Ja siis lihtsalt täidan boomiliga. Hetkel panen ma ainult 4 stäkki. Muidugi on soovitatav kõik need täis panna. Nüüd kui me siis siidi siia paneme, kasvab see kohe suureks ja kukub maa. Loodan, et video teile meeldis. Soovi korral jätka aga video alla like ja nagu alati, näeme võrgus.